Un felis dia na tur hende ku ta sigui e reunion aki. Señor Presidente, mi ta haña e desaroyonan aki hopi, pero hopi preokupante. I ayera durante di un konferensia di prensa mi a menshoná esaki i esei ta e motibu dikon mi por bira poko emoshonal ora nos ta trata esaki. Pasobra atakenan, señor Presidente, direkto kontra di Ministerio Públiko, kontra Korte, kontra Landsrecherche i Kuerpo Polisial ta simplemente inakseptabel. E ta destabilisá ful bo pais, e ta destabilisá nos estado di derecho. I ami tur dia lo keda kondená esaki. Señor Presidente, ora mi skucha remarkenan di señora Gunn den e introdukshon ku e no ta pidi pa toelichting, e no kier haña informashon. Ora mi skucha Benny Sivinger bisa ku e no a bin pa haña informashon i splikashon, e ora e ta bisto, señor Presidente, ku e úniko meta ta pa destabilisá e pais aki. Anto, señor Presidente, esei simplemente ta inakseptabel. Ora mi tin un parlamentario manera señora Tromp, ku tin hopi aña di eksperiencia ta pidi un reunion aki pa supuesto metemento den Ministerio Públiko pasobra DRH a pidi informashon den un kaso. Na 2006, señor Presidente, tin un protokòl. 2006, señora Marisol Tromp tabata minister. E sa di e protokòl aki. E protokòl aki, por sierto, a wòrdu poní ter inzage, señor Presidente. I mi ta puntra mi mes e ora, kiko ta e motibu di e reunion aki, señor Presidente? I nos por hasié un OB, nos por hasié un OV, a nos lo brinda tur informashon, pero e ta mustra si kiko ta e intenshon di e parlamentarionan aki. I mi no por kaba di komprondé e politika nobo ku supuestamente nan kier hiba, un politika nobo al kaso kaminda bo kier informashon pa bo por hiba bo debate riba nivel. Pa bo por hiba bo debate riba facts, anto bo no kier haña toelichting, bo no kier haña informacion, bo kier un OV pa di e forma ey simplemente bo por baha un minister. Loke ya caba parlamentario Gelin Cruz a anuncia dia cu colega Andy tawata aki den. El a bisa awe abo ta bay y despues cada un otro minister ta sigui. Señor Presidente, na mi bisa un rato cu seguridad ta garantisa, e por bira un OV, nos a inverti e ultimo añanan aki hopi den Cuerpo Policial, Cuerpo Policial por garantisa seguridad. Dus, mi kier djis bisa esey, cu esey no mester ta un preocupacion pa Señor Presidente. Nos ta garantisa seguridad, Cuerpo Policial ta garantisa seguridad. Pero Señor Presidente, pa mi duna un toelichting, despues cu tur e atakenan baho aki a bin contra di e cadena hudicial, mi a manda un carta pa Ministerio Publico pa puntra nan reaccion riba esaki. Na final di dia, mi no ta mete den Ministerio Públiko. Nos ta aloká èkstra fondo pa nan por hasi nan trabou, pero ta importante sí pa Ministerio Públiko mes reakshoná riba e atake bahonan aki. Komo minister ku ta responsabel pa e departamento aki, pa mi sa kiko ta nan pensamentu. E Ministerio Públiko a kontestá nos den un karta dia 30 di òktober. I e karta aki mi a pone ter inzage pa miembronan di Parlamento. Den e karta aki, i mi ta bai les'é, señor Presidente, mi ta bai tuma mi tempu un ratu pa les'é, Ministerio Públiko ta bisa, Op 22 augustus 2006 is het protocol informatieverstrekking ondertekend door de toenmalige procureur-generaal, directeur Directie Personeel en Organisatie en hoofd Dienst Personeel en Organisatie Ministerie van Justitie. 2006, señor Presidente, Marisol Tromp tawata minister. E sa di e protocol aki. Dit protocol was bedoeld om het Openbaar Ministerie vooruitlopend op een wettelijke regeling de mogelijkheid te geven om strafvorderlijke gegevens van ambtenaren en arbeidscontractanten te verstrekken met het oog op het treffen van rechtspositionele of tuchtrechtelijke maatregelen door DPO en de dienst PNO, Ministerie van Justitie. Sinds 2011 biedt de Landsverordening Persoonsregistraties in combinatie met de Landsverordening op het Openbaar Ministerie de basis voor het verstrekken van strafvorderlijke gegevens van ambtenaren en arbeidscontractanten aan DRH. Ke men, apesar ku bo tin un protokòl ku ya kaba ta vigente na 2006, tin un base legal tambe for di 2011, señor Presidente. Esey un rato pa e acusacionnan cu supuestamente lo a mete den Ministerio Publico den un caso specifico pa loke ta trata un caso disciplinario. Anto awor cu Ministerio Publico ta reacciona riba e atakenan contra di nan mes. Voor wat betreft de aantijgingen die in de media richting het Openbaar Ministerie en de rechterlijke macht, waar het Openbaar Ministerie overigens deel van uitmaakt, worden gedaan, kan ik het volgende opmerken. Het Openbaar Ministerie heeft als primaire taak de strafrechtelijke handhaving van de rechtsorde. Die taak voert het Openbaar Ministerie uit zonder aanzien des persoons. Ministerio Publico ta bisa akinan cu nan trabou nan ta eherce irrespecto di ken e persona ta cu ta involucra den un caso. Nan ta sigui pa bisa, señor Presidente, het Openbaar Ministerie is een onafhankelijk instituut. Ministerio Publico ta un instituto independiente dat zijn werk ook onafhankelijk van de politiek uitvoert, cu ta eherce nan trabou independiente di politica. Anto nan ta sigui bisa, het laat zich daarbij enkel leiden door de regels van strafvordering. E unico cos cu ta dirigi nan den nan trabou ta e Wetboek di Strafvordering, kiermen e ley vigente. Anto, señor Presidente, apesar cu di tur e informacion aki, mi ta lamenta cu bo ta haya parlamentarionan di oposicion ta atacha e credibilidad di Ministerio Publico y simplemente pasobra den oposicion tin un persona cu ta condena, Hues a konden'é, anto p'esei e ekspreshonnan ku nan a hasi tambe, ku na momento ku nan bin na mando, nan no nan lo ruim op de boel den Ministerio Públiko. Señor Presidente, esaki ta akusashonnan, esaki ta ponensianan hopi pero hopi peligroso i ami tur dia lo kondená e echonan aki, señor Presidente, i tur e dokumentonan aki, awor aki e protokòl i tambe e karta di Ministerio Públiko firmá dor di PG a wòrdu poní ter inzage pa miembronan di Parlamento i apesar ku nos a pone tur e dokumentonan aki ter inzage, señor Presidente, e informashon aki Tabata konosí kaba sigur, seka Marisol Tromp ku a pidi e reunion pasobra fo'i 2006 e mes ta minister i e mes ta den Konseho di Minister, señor Presidente. Masha danki.